Welsh language development is a priority for our children today. Bilingualism in Welsh forms a core part of the curriculum, not only through the subject of Welsh, but throughout all curriculum subjects. As a teacher in Wales, I believe that it is my role to equip pupils with the Welsh language skills needed to unlock the doorways to their future. My attendance on the Welsh sabbatical course was a wonderful experience and has boosted my confidence greatly. It was a privilege to have been given the opportunity to spend a whole term out of class focusing on Welsh and developing invaluable resources, which I now use on a daily basis. I have accomplished a broad knowledge of the Welsh language and the flexibility and confidence to implement it in any aspect of primary school life. At Penllergaer Primary School, we are fortunate to have 2 teachers who have completed the sabbatical course. As a result, the profile of Welsh has been raised and high standards of Welsh are being achieved. Bore da! Bore da! Mae hi'n amser wyddoniaeth heddiw. Ydych chi'n barod? Barod! Wyt ti'n barod? Ydw. Wyt ti'n barod? Ydw. Ydych chi'n barod? Ydw. Ydyn, da iawn ti. Ailgylchu. Dwedwch gyda fi ailgylchu. Ailgylchu. Yn uchel? Ailgylchu. Ailgylchu. Da iawn. Nawr, nod y wers heddiw. Rydyn ni'n mynd i ddysgu am ailgylchu yn Abertawe. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio patrymau newydd. Dw i'n gallu. Dydw i ddim yn gallu. Rydyn ni'n gallu. A dydyn ni ddim yn gallu. Iawn? Nawr te, i ddechrau, geirfa newydd. Sefwch os gwelwch yn dda. Dwedwch gyda fi. Sbwriel. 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 Sbwriel, sbwriel, sbwriel. Sbwriel, sbwriel, sbwriel. Pecynnu. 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 Gwydyr. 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 Caniau diod. Caniau diod. Caniau bwyd. Caniau bwyd. Caniau diod. Caniau diod. Caniau bwyd. Caniau bwyd. Caniau diod. Caniau diod. Caniau bwyd. Caniau bwyd. Caniau bwyd. Caniau bwyd. Caniau diod. Caniau diod. Bwydlenni. Bwydlenni. Eisteddwch da iawn fel dwi'n falch iawn i chi. Nawr te, mae hi'n amser sialens nawr. Gwnaed eich mat geiriau, eich mat geiriau. Rwch y geiriau ar y mat yn gywir. Dwedwch y gair. Er enghraifft, dail, dail. Ydych chi'n deall? Ydyn. Ydyn, da iawn ti. Oce, ymlaen â ni. Cofiwch, dwedwch y geiriau. O, da iawn ti. Beth yw'r menyw yn Gymraeg? Beth yw'r menyw yn Gymraeg? Bwydlenni. Bwydlenni, da iawn ti. Beth yw'r food waste yn Gymraeg? Gwastraff bwyd. Gwastraff bwyd, da iawn. Beth yw'r... recycling yn Gymraeg? Ailgylchu. O, da iawn ti. Ardderchog. Nawr te. Patron brawddeg newydd nawr. Ydych chi'n barod? Ydyn. Beth
rwyt ti'n gallu ailgylchu yn y bag gwyrdd? Dwedwch. Beth rwyt ti'n gallu ailgylchu yn y bag gwyrdd? Gallu ailgylchu, dwedwch. Gallu ailgylchu. Beth rwyt ti'n gallu ailgylchu yn y bag gwyrdd? Beth rwyt ti'n gallu ailgylchu yn y bag gwyrdd? Dwi'n gallu ailgylchu bwydleni yn y bag gwyrdd. Dwi'n gallu ailgylchu bwydleni yn y bag gwyrdd. Dydw i ddim yn gallu ailgylchu poteli plastig yn y bag gwyrdd. Dydw i ddim yn gallu ailgylchu poteli plastig yn y bag gwyrdd. Nawr te, gweithiwch mewn eich grwpiau ac ymarfer y patrwm. Ti'n deall? Ydych chi'n deall? Ydyn. Gret. Nawr te, dwedwch y gair ac ymarfer y patrwm. Yr enghraifft. Dydw i ddim yn gallu ailgylchu bwyd yn y bag gwyrdd. Ymlaen â ni. Mae hi'n amser gweithgareddau grŵp nawr. Grŵp 1, be mae grŵp 1? Dyma. Gweithgaredd mathemateg os gwelwch yn dda. Sefwch, a gweithgaredd mathemateg. Grŵp 2. Poster ailgylchu ar yr iPad os gwelwch yn dda. A grŵp 3. Sedd boeth. At yn y hallway. OK? Diolch. A grŵp 4, tasg ddidoli. Right? Y tasg yna. Cofiwch siaradwch Gymraeg. Right? OK, just don't. Gyda the written, ysgrifennu. Right, beth sy yn y bag gwyrdd, beth sy yn y bag pink, a beth sy yn y... Glove glass. These are glove glasses. Menig, gloves, menig. Mini glass. Menig glas, da iawn. Miss, we have these in the dentist I go to. Yn Gymraeg, okay? Right, ydych chi'n barod? Reit. Ddefnyddio'r matgeirfa i helpu chi. Poteli plastig. Mae hi'n amser can ailgylchu nawr. Sefwch fel côr. Os gwelwch yma. Andawer. Sy'n bethau pwysig iawn i'w cofio. Bydd y byd yn werthu ti a fi. Ailgylchu anghofio, bydd y byd yn werthu ti a fi. Os nad yw'n hyn ailgylchu. Poteli plastig, a joiau gwydyn. Ti'n cael bol o darnau o bapur. Llonsi o fosys carbon, mae rhaid i gyd yn cael ei ailgylchu yn helpu'r byd. Ailgylchu anghofio, sy'n bethau pwysig iawn i'w cofio. Bydd y byd yn werthu ti a fi. Ailgylchu anghofio, bydd y byd yn werthu ti a fi. Os na mwyn i ailgylchu. Tafel ei dillad, fel dyna drenu. Fel i'r siop, fel eistedd amdani. Mae hwnna wedi ailgylchu na ddaflu'r i bendau. Cofiwch chi ar gairiau hyn. Ailgylchu anghofio, sy'n bethau pwysig iawn i'w cofio. Bydd y byd yn werthu ti a fi. Ailgylchu anghofio, bydd y byd yn werthu ti a fi. Os nad yw'n hyn ailgylchu. Da iawn bawb, dwi'n falch iawn i chi. Asesu ar gyfer dysgu. Wyt ti'n arwr ailgylchu? Sut oedd eich dysgu heddiw? Ragorol, dwi'n deall, sefwch yma. Iawn, mae rhaid i fi ymarfer
sefwch yma. Ddim yn dda. Dydw i ddim yn deall. Sefwch yna. Sefwch fel. Fantastic. Bendigedig. Nawr, beth ydy dy farn di am ailgylchu? Beth ydy dy farn di am ailgylchu, Cassie? Ydda mawr i beigryd achos mae'n helpu fi. Dderchog. Ateb da iawn, da iawn. Amelie, beth ydy dy farn di am ailgylchu? Mae'n ffantastig. Mae'n ffantastig. Da iawn bawb. Rydym i'n falch iawn i chi. A'r dderchog. Eisteddwch, nawr tro nesaf, rydym ni'n mynd i symud grwpiau. A'r dderchog.